lmuḥal ad ɣ-d-yali ssem, d lmuḥal ad nasem, ɣas nekni ad d-ɣlint fell-aneɣ d tiquranin. C'est-à-dire, ɣas ulamma nettwaḍlem, ɣas ayen yebɣun yili, nekni nettarra dima s lehna, s lferḥ, s leḥmala. Azul ihi fell-awen, ad d-iniɣ mreḥba yes-wen i wid i d aɣ-d-yufan akka i tikkelt tamezwarut. Nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat igerrzen, abrid n leslak d win yettkemmilen dima akka lweqt-a. Ihi, wagi d yiwen n gma-tneɣ, d aqbayli, yessawel-aɣ-d s tilifun, yenna-yak, nekkini wehmeɣ imi i walaɣ imasiḥiyen n tmurt-nneɣ, yenna-k, yeɛni imi walaɣ di tmurt-nneɣ llan imasiḥiyen. Sawleɣ-awen-d ayagi i wakken kan ad awen-d-iniɣ belli kunwi d igumiyen, kunwi d ixeddaɛen, txedɛem-aɣ, tzenzem nnif-nwen. Tuɣalem am les Européens, tebɣam ad tbeddlem, tebɣam, ikemmel, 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 ur nezmir ara ad d-nini kulci. Cukkeɣ ahat nekni neqqim d ayen i nella, ad t-neqqim i dima daɣenni, d Iqbayliyen, d Iqbayliyen, d Izdayriyen, d Izdayriyen, annect-agi ur t-nettbeddil ara. Nḥemmel, nnif-nneɣ ur t-nbeddel ara, dima yeqqim yid-neɣ, taqbaylit-nneɣ nḥemmel-itt, annect-agi ulac aɣilif, yeɛni annect-agi mačči d aɣilif ar ɣur-neɣ, gma-tneɣ nburek-ik s yisem n Sidna Ɛisa, annect-agi yeɛni ur ɣ-iqelleq ara, ur ɣ-iḍur ara, Kamal. Nekk d akken ad as-d-rreɣ i weḥbib-agi-nneɣ, d akken mačči ur nelli ara d ixeddaɛen. Au contraire, neqqel d wid yumnen s tidet, d wid ileḥḥun deg ubrid n tidet. Ihi, ssarameɣ, lxaṭer nekk zik lliɣ akka am netta, ur sɛiɣ ara le droit ad s-iniɣ ayɣer i d-tenniḍ akkagi, xaṭer ahat lukan zik, uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, ahat a Karim a gma d nekk ara k-t-id-yinin. Ihi, ssarameɣ ad ttẓallaɣ ɣur Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad s-d-yeldi allen-is bac ad iwali ayen i nettwali nekni. S tidet, Kamal, Nekk ad d-rnuɣ ɣef wayagi, nekk bɣiɣ ad s-iniɣ i gma-tneɣ, déjà nburek-ik s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi ilaq ad iḥṣu belli nekni d iḥeṛṛiyen di Lmasiḥ. Lmasiḥ yerra-yaneɣ d ilelliyen, cwi kan. Uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, nettḥewwis ɣef tlelli. Nufa-tt, ad tt-nḍegger, ur tt-nṭeggir ara. Ma uɣaleɣ d amasiḥi neɣ qqimeɣ d ineslem, d ccɣel-iw, mačči d ccɣel-nsen. Donc, d netta i yeḥwaǧen leslak. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ar wid ihelken i wakken ad ten-isseḥlu. Nburek-it s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Nekni ur t-nreggem ara, ur s-nettarra ara rregmat, neɣ ur s-neqqar ara kečč d agumi, neɣ d winna, neɣ d aɛrab, neɣ d ineslem, neɣ d aqbayli, neɣ ur s-neqqar acemma. Ad s-nini kan lbaraka n Lmasiḥ fell-ak, xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-ak: barket wid i ken-ineɛlen. Voilà. Yeɛni, nekni nebɣa ad d-nawi awal ɣef wannect-agi, imi yettkemmil deg, ad d-iniɣ deg isentalen neɣ di les thèmes de notre émission. Akka, ɣef ayen ɛnan assaɣen neɣ les relations neɣ lɛalaqat, akka, gar imasiḥiyen akked wiyaḍ. Ass-agi ad nmeslayet ladɣa ɣef wayen ɛnan lɛalaqa imasiḥiyen akked wid ur nelli ara d imasiḥiyen, c'est-à-dire llan d ddiyanat nniḍen. Neḥsa d akken di ddunit-agi d luluf n ddiyanat i yellan, tfehmeḍ? Donc, llan ula, ladɣa, llan daɣenni wigad-nni i k-yeqqaren, ad d-nini l'athéisme, ur uminen ara yakk s tilin n Rebbi. Donc, amek yeɛni amasiḥi yezmer ad yidir gar wigad-agi yakk? Amek ara tili tikli-ines, et tout ça, Kamal? Ẓriɣ akken qqaren, nella neqqar-d akken yiwen n lemtel s teqbaylit, qqaren-d: win ur nessin ad ixiḍ, yeḍfer nnefda. Ihi nekkni ass-agi s imasiḥiyen, nnefda-nneɣ d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lmeɛna-s akken i yelḥa Sidna Ɛisa Lmasiḥ di lqaɛa, nekkni diɣen ilaq ad nelḥu akka am netta. Ayɣer? Axaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d Ssid-nneɣ. Nekkni nwali Sidna Ɛisa Lmasiḥ amek i yelḥa gar wat Isṛayil, At Isṛayil diɣen di zzman-nni-ines, d at ddiyanat diɣen. Amek ad d-iniɣ, zemreɣ ad d-iniɣ ddiyanat, wid ixeddmen ddiyana n At Isṛayil, ur xulfen ara aṭas ddiyanat nniḍen. Nwali belli d ismawen kan at i yemgaraden gar ddin d wayeḍ, lameɛna nwali belli lecɣal d yiwen. Yiwwas, bɣiɣ kan ad ak-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amek i yelḥa d wid i yellan di ddyanat nniḍen, neɣ d wid i yeṭṭebbiqen ddyanat nniḍen. Ihi, yiwwas, Sidna Ɛisa Lmasiḥ imuger-d yiwet n tsamarit. Tenna-yas lejdud-nneɣ, tenna-yas ɛebbden deg udrar-inna. Tfehmeḍ? D tidet, ass-agi qqwant ddyanat, abeɛda di tmura n l'Asie. Qqaren-ak llan imeḍqan imqeddsen, ɛebbden dinna. Hat ttawin iseflawen ar dinna. Donc, tenna-yas tmeṭṭut-agi, tenna-yas lejdud-nneɣ, tenna-yas ɛebbden deg udrar-inna. D acu s-yerra Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ini-as tameṭṭut, ini-as am t-id-iniɣ. Ini-as atan yewweḍ-d lweqt anda wid ara iɛebden Sidi Ṛebbi, ini-as ad t-ɛebden s ṛṛuḥ akked tidet. Twalaḍ, ini-as ad t-ɛebden s ṛṛuḥ akked tidet. Ihi, aɛbad n tidet n Sidi Ṛebbi, mačči s ddiyana, mačči s ddiyana, nekk ur cukkeɣ ara belli ddiyana tezmer ad tessiweḍ amdan ad yissin Sidi Ṛebbi, neɣ ad yesɛu assaɣ akked Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli win yebɣan ad yelḥu s Sidi Ṛebbi, ad yelḥu s ṛṛuḥ. Lameɛna tella tin ɣer-s, dagi nwali Sidna Ɛisa, ur s-yenni ara tmeṭṭut-nni, as-yini kemmini, diri-kem d yir tameṭṭut, axaṭer tḍefreḍ ddin nniḍen. Ini-as-d kan tidet. Daɣen, d nekkni i yellan ass-agi d imasiḥiyen. Wid i d win ttɛicin, neɣ wid i yettilin di ddyanat, beɛda wid i d aɣ-d-izzin, mačči d anetthem ad ten-netthem, mačči as-nini kunwi teffɣem iberdan, neɣ d ttabil ara ten-nsebbel. Nekkni lwaǧeb-nneɣ d akken ad sen-nini tidet amek tella. Nekkni d akken lwaǧeb-nneɣ ad d-ldint, ad nexdem di lmeǧhud-nneɣ, i wakken ad nessiweḍ ad d-ldint wallen-nsen, ad walin abrid n tidet. Xaṭi, annect-agi, xaṭer ula d nutni ttwalin-aɣ-d d nekkni i yeffɣen i ubrid, c'est-à-dire dagini, ma yella kra, akken i qqaren s taɛrabt, qqaren-as lḥiwar, ma yella kra n dialogue, ad nehder, ad neɛreḍ ad nemsefham akka, kul yiwen ad d-yini acu yesɛa, acu yejmeɛ deg wul-ines, ayen i t-iqennɛen, akkagi. Umbeɛd, ma yella ulac, ad d-iniɣ amsefham akka ɣef annect-agi, yelha ad yili leqder. Yelha ad yili uqbal, balak ahat keččini deg uxxam tettɛiceḍ akked wayetma-k ur uminen ara s Sidna Ɛisa, sɛan ddyanat nniḍen, meɛna tettɛicem lwaḥid. Wa, kan a Karim, justement, ad k-d-gezmeɣ awal, semmeḥ-iyi dagi dqiqa. Ad sellmeɣ ɣef baba akked gma, sɛiɣ baba d ineslem akked gma d ineslem. Alors, tikwal, baba ad yettẓalla deg usalon, nekk ad ttẓallaɣ, ad ttẓallaɣ di débarras neɣ ad ttẓallaɣ di texxamt. Tikwal, gma ad yettẓalla deg usalon, netta d ineslem, nekk ad ttẓallaɣ di texxamt. Mais nettemqadar. Voilà. Ayɣer? Xaṭer ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa. Ilaq ad nẓer belli win mu d-ldint ara wallen-is ur yezmir ad iwali. Tzemreḍ keččini ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i udɣar kan akkagini, ad s-tiniḍ ayɣer ur tettwaliḍ ara? Est-ce que sɛiɣ lḥeqq? Ur sɛiɣ ara lḥeqq. Arezqi, liman, c'est personnel. Oui, nekkini sɛiɣ cchadat d timeqqranin ay d-nniɣ ayɣer, axaṭer, surtout deg, xaṭer atmaten-iw akked imawlan-iw s ṭṭaqat, plutôt convertis, uɣalen d imasiḥiyen, uɣaleɣ ur d-ufiɣ ara akka kra n weɣbel ur t-id-ɛiceɣ ara. Mi ttɛiceɣ-d, ur d-qqareɣ ara d aɣbel, ttɛiceɣ-d la situation-agi deg imeḍqan n lxedma-inu. Kini xeddmeɣ akkagi lxedma-inu, quoi. Ttemliliɣ-d akked wigad ur yellin ara d imasiḥiyen. Di tazwara ur ttruḥuɣ ara s-nniɣ nekkini d amasiḥi deg yiwet tikkelt, cwiya cwiya, mbeɛd ẓran belli nekkini d amasiḥi. Leɛmer i yi-kkisen leqder, leɛmer i yi-d-nnin ayɣer tuɣaleḍ d amasiḥi, leɛmer ur yi-d-nnin, bon, steqsayen-iyi-d au contraire, amek yeɛni, qqareɣ-asen, ttmudduɣ-asen cchada-inu, nekkini daɣen di leɛmer ur sen-ḥettmeɣ ad s-iniɣ ilaq ad tamnem bessif, neɣ ad sen-xedmeɣ akkagi, ma ur tuminem ara, nekkini ur d-heddreɣ ara akked-wen, neɣ, tfehmeḍ? Ǧǧiɣ-ten s leqder d lḥerma, ḥemmlen-iyi, ḥemmleɣ-ten. Vraiment, ur d-qqareɣ ara. Bon, llan wiyaḍ ur ten-yettaɛǧab ara lḥal daɣen. Llan wiyaḍ ur ten-yettaɛǧab. Nekkini daɣen ur zmireɣ ara ad sen-iniɣ ayɣer ur ken-yeɛǧib ara lḥal. Nitni di ccɣel-nsen, nekki di ccɣel-iw. Nekkini ẓriɣ s wayes ttamneɣ, ttekleɣ fell-as d'ailleurs. Nitni ur ẓrin ara, ttmudduɣ-asen cchada, fkiɣ-asen taswat, i wakken ula d nitni yiwwas ad ten-id-iẓur akka Sidi Ṛebbi, ad amnen ula d nitni, xaṭer akken umneɣ nekkini di tazwara, di tedwilin iɛeddan, i lukan mačči d cchada-nni i yi-d-fkan wiyaḍ, tin ur ttamneɣ ara ula d nekkini, tfehmeḍ? Donc, tebɣiḍ ad d-tiniḍ l'importance du témoignage. L'importance du témoignage, cchada-inek, amek i tettɛiciḍ gar yimdanen, tikli-inek tesɛa azal d ameqqran. Tikli-ik akked yimdanen n berra-agi, axaṭer, i d-iniɣ ṣṣeḥ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ asmi d-yusa ɣer lqaɛa, yečča akked ixeddɛen akked imakaren, iqqim akked-sen, ifka-yasen cchada. Xaṭer d netta i yellan di tidet, d nitni ara t-id-iḍefren, mačči d netta i ixesren, ur yuɣal ara ad ixser netta akken meḥsub wiyaḍ, ur d-qqareɣ ara wiyaḍ lexṣar i xesren, xaṭer llan wid ur yessinen ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lameɛna ttwarebban, fehmen, tɛeqlen cwi kan. D'ailleurs, par exemple, nekkini sɛiɣ leḥbab-iw, asmi lliɣ d ineslem, d leḥbab-iw akka irkelli, qqimeɣ ḥemmleɣ-ten, ḥemmlen-iyi tout. Asmi uɣaleɣ d amasiḥi, qqimeɣ toujours ḥemmleɣ-ten, ḥemmlen-iyi, ur tbeddel ara tmuɣli-w ar ɣur-sen, nitni daɣen kif kif ur tbeddel ara tmuɣli-nsen ar ɣur-i, ttqadaren acu xeddmeɣ neɣ acu i uɣaleɣ, nekkini daɣen qudreɣ d acu llan. D acu kan, ṣṣeḥ ṣṣeḥ, yeɛni, ilaq ara ad nerwel ɣef tidet, tidet, nekkini ẓriɣ tura di tidet i lliɣ, axaṭer ttɛiciɣ lɛalaqa-agi d-teqqareḍ akka déjà, akked Sidi Ṛebbi s yiman-is, s Ṛṛuḥ-is Lqudus yellan deg-i, nutni txuṣṣ-iten. Mi ttẓallaɣ fell-asen, ttḥemmideɣ Sidi Ṛebbi fell-asen, imi ten-sɛiɣ d leḥbab-iw, xaṭer, voilà, lliɣ akked-sen d lmelḥ gar-asen. Awal n Sidi Ṛebbi s yiman-is yeqqar-ak, kunwi d lmelḥ n ddunit. Ma yella d lmelḥ n ddunit, mačči kan d lmelḥ n yiman-iw neɣ d lmelḥ n watmaten-iw imasiḥiyen, mais n ddunit kamel, leḥbab-iw, les cousins-inu, n texwaltitin-iw, n xwali irkelli, cwi kan. Nniɣ-ak axaṭer Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is i yeqqaren, ma yella lmelḥ-agi truḥ-as lbenna, ad yettwaḍegger ar lqaɛa, ar berra, ad ɛefsen medden. Nekkni ttmenniɣ di Sidi Ṛebbi, ttẓallaɣ-as i wakken lbenna-nneɣ ur tettruḥu ara, neqqim dima d lmelḥ, dima d tafat n ddunit, i wakken s kra n win yellan di ṭṭlam, ad iwali tafat-agi, ad d-iqerreb ar ɣur-s. Dima d wid yessibninen aḍebsi ɣef ṭṭabla, axaṭer lmelḥ, lmakla ur nesɛi lmelḥ ur tebnin ara ad tt-yečč bunadem, ala win ixeddmen régime, yeɛni iɛemmed. Ay d-iniɣ, leḥbab-agi-inu, yeɛni ad d-rnuɣ kan akka, smeḥt-iyi ma sxesbeɣ awal, leḥbab-inu faqen abeddel i beddleɣ. Xaṭer zik mi nettqeṣṣir akka akked leḥbab, nettmsergam, nḥekku-d akka timseḍsa ixeṣren, nettmeṭṭiyaḥ akka lhedra, mebla ma nerra-d, normal, ɣur-neɣ d ameslay, normal. Mbeɛd asmi uqleɣ d amasiḥi, kkseɣ irkelli cwiya cwiya, tekkes-iyi irkelli imeslayen-nni n diri, tekkes-iyi irkelli les blagues-nni n diri, rrgumat-nni, lxedɛa-nni, critique-nni n wiyaḍ irkelli, wehmen. Faqen, nitni s yiman-nsen faqen s ubeddel. D'ailleurs, nnan-iyi-t-id. Nnan-d, mačči akka i k-nessen, waqila Lmasiḥ-agi, waqila d tidet. Nniɣ-as, mačči kan waqila, mais d tidet. S ttbut i ten-tefkiɣ, i sen-t-nniɣ, d tidet. Aṭas n imeddukal-iw, yiwen akka, isem-is Farid, ad t-ibarek Ṛebbi, yella ixeddem akked-i, vraiment, ikreh-iyi, mačči kan win i iḥemmel, ikreh-iyi. Ulac win ixdim ara, ad d-rreɣ takasiṭ, nxeddem akken, ad d-rreɣ takasiṭ n Lmasiḥ ad tt-ikkes, ad s-hedreɣ akken i d-heddreɣ akk, ẓriɣ di tmuǧǧut ma ad d-hedreɣ, ad s-hedreɣ akka ɣef Lmasiḥ. Meɛna nekkini ṣebreɣ-as, ḥekkuɣ-as quand même, ttaǧǧaɣ di lḥeqq-iw et tout, ami d asmi nniɣ-as, ah, waki, waqila d ṣṣeḥ i yellan deg-s, iqerreb-d, mbeɛd ifka tudert-is i Lmasiḥ, d lḥaǧa yessefraḥen. D'ailleurs, d aqeddac n Sidi Ṛebbi, ssawḍeɣ-as sslam am netta, am tmeṭṭut-is Ǧamila akked yelli-s. Voilà. Voilà. Donc, si mebɛid, si mebɛid i d-ttruḥun yimdanen, ad ttemlilin d tafat n Lmasiḥ, am akken ad d-ruḥen imusnawen-nni asmi akken slan Sidna Ɛisa, mazal ur t-ssinen ara, lameɛna wwin-as-d tlata n trezfin, yerna ẓuren-t-id, di tlata n trezfin-nni wwin-as-d lebxur, ddheb, akked leɛṭer-nni, la myrrhe, is tlata, ma nnuda di Tira Iqedsen, ad naf d akken sɛan yakk d izumal, neɣ sɛan yakk ttbut, neɣ ttxebbiren-d yakk ɣef kra n leḥwayeǧ. Donc, l'encens d ayen i d-yettmettilen taẓallit, ayen swayes ara nettẓalla s yisem n Lmasiḥ, Sidna Ɛisa yenna-k ayen ara d-tsutrem s yisem-iw ad awen-d-ittunefk. Rriḥa-nni n la myrrhe d ayen yettarran, yeɛni, akkagi mi ara yili yemmut yiwen i tfekka-ines, et tout ça, donc, d ayen d-yettbegginen, d-yettbecciren s lmut n Lmasiḥ. Daɣen-nni, ddheb-nni d ayen i d-yettbegginen belli Lmasiḥ d agellid igelliden. Ad nkemmlet ameslay, ad nkemmlet tikli deg ubrid n leslak, imi abrid n leslak d win, yeɛni, yettawin ɣer leslak dɣa, ɣer tudert. Isem-is di lefɛal-is. Tura, kenwi d imasiḥiyen, tettidirem di twaculin, bon, di twacult, donc, ad tafeḍ kečč d amasiḥi, wa, gma-k mačči d amasiḥi, weltma-k mačči d tamasiḥit, baba-k, yemma-k, et tout ça, neɣ llan akka dɣa wiyaḍ, ad tafeḍ argaz d amasiḥi, tameṭṭut-is mačči d tamasiḥit, neɣ vice versa daɣenni, tameṭṭut d tamasiḥit, argaz mačči d amasiḥi. Donc, annect-agi, est-ce qu'il-ilaq, yeɛni, ṛṛay-nwen kenwi s imasiḥiyen, est-ce qu'il-ilaq ad d-yili umenɣi, est-ce qu'il-ilaq ad d-yili beṭṭu, est-ce qu'il-ilaq ad nefraq, ad nennaɣ, ẓriɣ ara, madam nemxalaf di ddiyana akkagi, kečč tettwaliḍ Ṛebbi dihin, nekk ttwaliɣ-t dihin, donc, amek ara nexdem? Kamal, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ kra n nnaṣiḥa akkagi. Tura, yiwet lḥaǧa. Justement, imi ara nnaɣen medden. Imi ara nnaɣen medden, ala xaṭer yiwen yettemxemmem belli wayeḍ yeɣleḍ. Alors, tfehmeḍ-iyi-d? Donc, yiwen imi ara yennaɣ d wayeḍ, yiwen yettemxemmem belli wayeḍ yeɣleḍ. Ihi, asmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, justement, isett d imednuben, wid ixeddmen hukka lecɣal n diri, at ddiyana n At Isṛayil, wid i iṭebbiqen ddiyana n At Isṛayil teswiɛt-nni, nnan-as i Sidna Ɛisa, nnan-as i yinelmaden-is, nnan-as: "Atan Ssid-nwen isett d ixeddaɛen, isett d wid n diri, yettɣima yid-sen." Alors, wigini d idiyaniyen. D acu i s-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Yenna-as: "Mmi-s n bunadem ur d-yusi ara ɣer iḥeqqiyen, yusa-d ɣer imesbaṭliyen, neɣ ɣer wid ixeddmen ayen n diri." Idan, netta nekkni yellan ass-agi d imasiḥiyen, mačči d imenɣi ara nnaɣeɣ yid-s, ad ruḥeɣ ad s-awiɣ leslak. Ad ruḥeɣ ad s-awiɣ, ad s-becreɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ bac ad yettwaslek. Ad s-tefkeḍ leḥmala. Ad s-fkeɣ leḥmala. Ad iliɣ amek, en quelque sorte, ad iliɣ d l'ambassade n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. En quelque sorte, d l'ambassade bac ad t-id-rebḥeɣ ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amek ara t-id-rebḥeḍ ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Amek ara t-id-rebḥeɣ ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Yura-d di Tira Iqedsen dakken kulci yettwaɛqal ɣer lfakya. Ihi, atta lefɛayel. Lefɛayel. Ak-d-fkeɣ akka yiwen n lemtel d amecṭuḥ. Ayɣer ad tserseḍ snat ttejra, ad tserseḍ yiwet ttejra dagi teqqur, ad tserseḍ yiwet n ttejra dagini tesɛa lfakya, ad tserseḍ amdan dagini, ad s-tserrḥeḍ anda ara iruḥ, ad iruḥ ad d-ikkes ttejra-nni anda tella lfakya yelhan. Ihi netta, ma d agla iwala-k-id umdan, tesɛiḍ lefɛayel n tidet, tesɛiḍ lefɛayel i yuklalen, ça veut dire, i yuklalen Lmasiḥ. C'est normal ad iqerreb ɣur-k, c'est normal ad d-yas ɣur-k. Ayɣer? Xaṭer amdan iḥemmel lefɛayel yelhan. Tfehmeḍ amek? Ass-agi ad teffɣeḍ kan akka ar temdint, neɣ ad teffɣeḍ ɣer taddart, ma ula-k-id tesɛiḍ lefɛayel yelhan, ad d-asen ɣur-k. Ma d agla wala-k-id ur tesɛiḍ ara lefɛayel n diri, ad rewlen fell-ak. Ihi nekkni diɣen, d wakini, amek ad d-niniḍ, i lxedma-nneɣ tamezwarut i ilaq ad sen-tt-nawi i wiyaḍ. Xaṭer uqbel ad s-tbecreḍ i yiwen, uqbel ad s-tiniḍ i yiwen Sidna Ɛisa Lmasiḥ d abrid, ilaq ad k-id-iwali lefɛayel-ik qbel. Ilaq ad tiliḍ keččini deg ubrid déjà. Ilaq ad tiliḍ keččini déjà deg ubrid. Bac ad s-tiniḍ Sidna Ɛisa d abrid. Voilà. Bɣiɣ kan ad ak-d-kemmleɣ yiwet n lḥaǧa. Yiwwas, ɣriɣ-t-id akkagini, d ayen yessefraḥen aṭas. Bouddha, i d-ixelqen ddiyana-nni mi qqaren le bouddhisme, ddiyana tameqqrant di ddunit, d imelyan n lɣaci. Alors, asmi ɛudden qqaren-as d netta i d Ṛebbi, wid i t-iṭṭafaren. Ihi, asmi qrib ad yemmet, yewweḍ-d n lweqt-is, d acu s-yenna? Ini-as d tidet, ini-as nekki d ccix ameqqran. Ini-as d ccix ameqqran i yettnadin tidet. Twalaḍ, ini-as, en plus, ar ass-agi mazal tt-id-ufiɣ. Dagi, qqimeɣ akka twehhimeɣ, d tidet, Bouddha d lɛebd akka am netta akka am yiḍ, ixleq-d ddiyana. Akka i tt-id-xelqen akk wiyaḍ-agi-nni. Yerna yenna-d nekk aql-i ttnadiɣ ɣef tidet. Mais Sidna Ɛisa Lmasiḥ d acu i yessefraḥen, yenna-d d nekk i d tidet. Donc, Bouddha, la ddiyana-agi kan n Bouddha, neɣ le bouddhisme, déjà netta, Bouddha s yiman-is, yettḥewwis tidet. Imi ad d-iniɣ yettḥewwis tidet, d acu i yettḥewwis? Yettḥewwis Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Twalaḍ lxilaf i yellan. Ddiyana tettḥewwis amek lefɛayel ara texdem bac ad tawḍeḍ sɣur Sidi Ṛebbi. Ad k-tini xdem aya, xdem aya, xdem aya, xdem ayagi-nni. Mais Sidna Ɛisa Lmasiḥ asmi d-yusa, yenna-d ḍfer-iyi-d kan. D netta kan i d abrid. Ṣad nekkni s imasiḥiyen, ad nelḥu deg ubrid n Lmasiḥ, ad naweḍ ɣur-s. Donc, mebla, isem-is, mebla asiɣzef deg wawal, d lefɛayel-ik ara ihedṛen fell-ak. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, mebla ma tneṭqeḍ, parce que tafat, mi ara tt-tesserseḍ di lḥaǧa akka deg umkan ɛlayen, ad d-tban, ad tt-ttwalin lɣaci. Donc, mebla ma tneṭqeḍ, mebla ma tɛeggḍeḍ, ma tsuɣeḍ neɣ kra, tettbaneḍ. Akka neɣ ala? Smeḥ kan, yella lemtel s teqbaylit iɛǧeb-iyi aṭas, aṭas. Neqqar-it-id akkagini mliḥ fi la régionale. Neqqar-d iger n ṣṣaba meɛqul, mbeɛd i d-yettmuqul. Voilà. Donc, d annect-agi, donc, c'est-à-dire, wid i yettxemmimen, si qqaren ahat, mi d-llan akka tura imasiḥiyen deg tmurt, ad yili uɣbel, ad ilin lmacakil, ẓriɣ ara, wigi deg uqerray, yeɛni, n lɣaci nniḍen. Nekni, yeɛni, Arezqi, est-ce que tettwaliḍ keččini annect-a, neɣ tettwaliḍ au contraire, d lbaraka ara yilin, d lehna ara yilin, d lferḥ ara yilin? Zwareɣ-ak di tazwara, nniɣ-ak nekni d lmelḥ n ddunit, d Lmasiḥ i t-id-iqqaren, d awal n Sidi Ṛebbi ameqqran, d la Bible i t-id-iqqaren. Xaṭer awalen-agi daɣen aṭas i yeqqaren wagi d awal n Ṛebbi, wagi d awal n Ṛebbi. Ṛebbi iheddeṛ kan yiwen n wawal, xaṭer ur yeskiddib ara, ur yeḥwaǧ ara ad d-iɛawed tikkelt nniḍen, ihdeṛ-d yiwet tikkelt di tazwara, yeqqim akkenni. Ini-ak kenwi d lmelḥ n ddunit. Nniɣ-ak-d ma yella ixuṣṣ umasiḥi di tmurt n Lezzayer, ixuṣṣ lmelḥ. D aḍebsi ur nesɛi ara lbenna. D ṭṭɛam ur yesɛin ara lbenna. Cwi kan llan imasiḥiyen di tmurt n Lezzayer. Di tmura n medden akk, d'ailleurs, llan imasiḥiyen. Uma ata d nnger n ddunit, uma ur d-tettɣimi ara, tin Sidna Ɛisa ata yuɣal-d ɣef yiman-is, ad yawi wid yumnen yis yakan. Nekkini ur ttwaliɣ ara kiki, xaṭer imasiḥiyen mačči d wid i d-iskarayen ccwal. Au contraire, ttḥewwisen lehna, xaṭer Sidi Ṛebbi s yiman-is yeqqar-ak daɣen, ili-ken d irgazen n lehna, ili-ken d wid yettnadin ɣef lehna. D ayagi i d nettnadi. Ma ur ɣ-d-iwwiḍ ara yiwen, nekkni ur t-nettaweḍ ara. D'ailleurs, xas ad ɣ-d-yaweḍ ur s-nettarra ara. Tfehmeḍ? Acḥal tikkal akka, asmi lliɣ di tmurt n Tnejmaɛ, akkagi, deg yiwen akken ugaṛaj akken, i ncennu ɣef Sidna Ɛisa, yella wi ɣ-ittalasen, ncennu, nefṛeḥ s tgiṭarin-nneɣ. Imi ẓran medden, ukad n lǧiran, ukad akk yellan, ẓran belli ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ i nettɣenni, axaṭer ẓran belli d timezgida ɣur Sidi-nneɣ, ṛeǧmen-aneɣ-d s iẓra, s iblaḍen. Di tmara ur t-nerri, ayɣer newweḍ-iten? Gar-aɣ akked Ṛebbi, nettḥemid Ṛebbi, nceṭṭeḥ ɣef yiman-nneɣ, nefṛeḥ yis, nihni ad ɣ-d-kkaten. Mais nekkni nettbarak-iten. Yiwwas akka ffɣeɣ-d nekkini, ruḥeɣ ɣer-sen, nniɣ-as, akken i s-yenna Lmasiḥ, init-aneɣ-d. Ma yella kra wen-nexdem, init-aneɣ-d d acu wen-nexdem. Neɣ akken nebɣa ad nẓer. Ma yella nettɛeggiḍ, ad nesneqs i ṣṣut. Ma yella ur sɛiḍ acu wen-nexdem, ayɣer ad ɣ-d-tṛeǧmem? Tfehmeḍ ayagi kan? Ur sɛin ara même pas d acu ara d-inin. Ffren. Wa qqaren akka, bon, ttɛeggiḍen, ur ẓriɣ ara acu akka. Nekkni nerra-yasen, nuɣal ɣef yiman-nneɣ, ncennu, neẓẓul fell-asen. Twalaḍ amek, même la réaction, lukan, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, lukan asmi lliɣ akka ur ttamneɣ ara s Lmasiḥ, ad d-ffɣeɣ ɣur-sen, akka ad ten-ṛeǧmeɣ, neɣ ad ten-wteɣ, neɣ ad siwleɣ i la police, neɣ ad cektiɣ fell-asen. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, mais akkenni quand même ẓriɣ belli mačči d nutni, ẓriɣ belli d win yellan deffir-nsen i ixeddmen akkenni, xaṭer d netta ur yeɛǧib ara lḥal ad ndéranger imi ncennu ɣef Sidi Ṛebbi. D cciṭan, d win akken i d aɛdaw-nneɣ, ur nesɛi ara aɛdaw nniḍen. Nniɣ-ak llan medden ur ḥemmlen ara, d lḥeqq-nsen, d azref-nsen, mais mačči d aɛdawen-nneɣ. Mačči d aɛdawen-nneɣ, xaṭer nekkni aql-aɣ di ddunit gar-asen. Yiwet tikkelt yenna-yi-d yiwen akkenni, keččini tuɣaleḍ d Aṛupi, akka d-tenniḍ akka, d Aṛumi et tout, ddmeɣ-d la carte d'identité algérienne, nniɣ-as i tagi d acu d-teqqar? Teqqar-d algérien, ɣer-d ma teɣriḍ s taɛrabt neɣ s trumit ad twaliḍ belli nationalité algérienne. Ambeɛd question n liman-inu d amasiḥi, win d ccɣel-iw. Kul yiwen ad iruḥ ar tewwurt-is weḥd-s, tfehmeḍ? Kamal, kečč teɣriḍ cwiya, ha? Donc, est-ce que Sidna Ɛisa di l'Europe i iɛac, di l'Europe i d-ilul, yeɛni mi meslayen-agi tuɣalem d les Européens. Justement, nekk ad k-d-iniɣ zik, kellxen-iyi zik, akka i ttemxemmameɣ, imi ad d-iniɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ akken d Aṛumi. Tfehmeḍ? Nekk ɛuddeɣ asmi lliɣ mecṭuḥ qqareɣ-as Sidna Ɛisa d Aṛumi. Mais c'est vrai, ɛuddeɣ qqareɣ-as d Aṛumi. Mais armi d asmi kecmeɣ di ddin tamasiḥit, ufiɣ-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ufiɣ-d belli n wat Isṛayil. Ilul di l'Orient, c'est-à-dire iqreb bezzaf ar ɣur-neɣ, l'Afrique du Nord, wala l'Europe. Lmasiḥ déjà iruḥ si l'Afrique du Nord, i iruḥ à l'Europe, si le Moyen-Orient, i yekcem le christianisme. Le christianisme, acu d-nniɣ. Voilà. Alors, bɣiɣ ad ak-d-kemmleɣ kan yiwet lḥaǧa, a gma, ma yi-tsemḥeḍ. Lemɣawla. Yiwwas, At Isṛayil ṭṭfen-d ṛejmen Sidna Ɛisa, kkaten-t s yidɣaɣen. Dagi akka d-wwiɣ acu d-nniɣ zgelli. Ini-as aṭas n lberhanat i xedmeɣ gar-awen, ini-as aṭas n lxir i xedmeɣ dagi gar-awen, ini-as anwa deg-sen i f ara yi-d-tewtem. D acu s-nnan? Nnan-as mačči mi txedmeḍ aṭas n lberhanat akken iwet. Nnan-as imi d-tenniḍ nekk i d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Donc, imi ṛejmen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer yenna-d tidet. D netta kunwi, a Ṛezqi, mi ken-id-ṛejmen, axaṭer tennam-d tidet. Voilà. Donc, tidet kan ad tt-id-nini, ur nezmir ara ad neḥbes, ur nezmir ara ad nessusem. Arezqi, en attendant, heggi-d tagiṭart-ik. Akka, ad nefk, donc, sslam i gma-tneɣ-agi i ɣ-d-yennan akka imeslayen-agi, yeɛni nekkni nburek-it s yisem n Sidna Ɛisa, u nekkni dima d Leqbayel, dima nḥemmel taqbaylit-nneɣ. Au contraire, Sidna Ɛisa yessemṣaleḥ-aɣ akked yiman-nneɣ, akked laṣel-nneɣ n tidet. Ur nenkir ara, ur nenkir ara, neqqim kan d wid nella, au contraire. Ad nsel i gma-tneɣ Arezqi. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Nettu nefka-yaɣ tezmert ad tt-nessexdem. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Tettu nefka-yaɣ tezmert ad tt-nessexdem. Ur nesɛi tugdi s zdat lɣaci, ma s yir tamuɣli ɣ-d-ttxezziren. Nettkel ɣef Ṛebbi, ɣur-s i nettdari, yiwen ur iɣelli zdat yiɛdawen. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Tettu nefka-yaɣ tezmert ad tt-nessexdem. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Tettu nefka-yaɣ tezmert ad tt-nessexdem. Mačči s ujenwi i nekkat deg umenɣi, s wawal n Ṛebbi akked tẓallit. Aɛdaw-nneɣ ass-agi, d tarwa uṛuḥani, ma d Sidna nekkni ɣleb ddunit. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Tettu nefka-yaɣ tezmert ad tt-nessexdem. Nekkni d arraw n tafat, nexḍa i ṭṭlam. Tettu nefka-yaɣ tezmert ad tt-nessexdem. Amin. Ccna iwumi d-teslam ay atmaten, tisetmatin, llan wid akka dɣa i s-isemman l'hymne chrétien kabyle. Akka ay Arezqi. النشيد الوطني المسيحي قبائلي. Voilà. Donc ihi, yeɛni axaṭer yecbeḥ aṭas. Yettmeslay-d ɣef leḥmala, nekkni mačči s ujenwi i nekkat deg umenɣi, lameɛna nessexdam kan awal n Ṛebbi, neqqar-d ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, win ay irefden ajenwi ad yemmet ula d netta s ujenwi. Ihi nekkni nzerreɛ lehna, nzerreɛ lxir, nzerreɛ leḥmala gar yegduden merra. Nenna-d wid i ɣ-ixulfen ama di liman, ama deg wayen nniḍen, mačči d aɛdawen-nneɣ, d atmaten-nneɣ. Ihi neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.